បាទសួស្តីបងប្អូនសិស្សានុសិស្សទាំងអស់គ្នាលោកគ្រូមានវីដេអូមួយដើម្បីបង្ហាញបងប្អូនអស់គ្នាអំពីរបៀបនៃការបំពេញកម្រងសំណួរបង្ហាញអំពីទស្សនៈរបស់បងប្អូនសិស្សានុសិស្សជំវិញការចូលរួមប្រឡងឆមាសទី1បាទរួមទាំង44សាលាសម័យប្រឡងថ្ងៃទី10ខែ6ឆ្នាំ2021ណាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនត្រូវចូលក្នុងលីងហ្នឹងបាទចូលលីងហ្នឹងអញ្ចឹងពេលដែលយើងចុចសូមបងប្អូនជ្រើសរើសយកតំណក្រូមនេះទៅបាទអញ្ចឹងវានឹងចេញផ្ទៀងបែបនេះមករួចហើយសូមបងប្អូនចុចលើពាក្យណិចបាទរួចហើយវាឲ្យយើងជ្រើសរើសសាលាណាបាទអញ្ចឹងសូមបងប្អូនជ្រើសរើសយកសាលារបស់បងប្អូនទៅបាទអញ្ចឹងលោកគ្រូជ្រើសរើសយកសាលានេះមួយបាទសាលារបស់យើងសាលាវិទ្យាល័យបរនីសាន់ចន្ទ្រាណាប៉ុន្តែគេសរសេរអក្សរកាត់គឺវិបនៅហសចន្ទ្រាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនស្ថិតនៅក្នុងកម្រិតថ្នាក់ណាមួយអញ្ចឹងបងប្អូនរៀននៅថ្នាក់ទី7សូមជ្រើសរើសលេខ7ណាបាទចុចលើលេខ7អញ្ចឹងមកវាមានសញ្ញាដិតពណ៌ក្រហមនោះមានន័យថាយើងបានជ្រើសរើសថ្នាក់ទី7រួចរាល់ហើយរួចហើយសូមបងប្អូនចុចពាក្យណិចឬក៏ពាក្យនេះអក្សរខ្មែរគេដាក់ថាបន្ទាប់ណាបាទរួចហើយសូមបងប្អូនចុចណិចបន្តទៀតបាទរួចហើយចូលមកដល់កន្លែងនេះបងប្អូនសូមមើលការណែនាំរបស់គេភាពរីករាយនិងចំណាប់អារម្មណ៍របស់បងប្អូនសិស្សានុសិស្សតាមកន្លែងនេះគេណែនាំយើងថាកម្រិតនៃភាពរីករាយសប្បាយរីករាយរបស់បងប្អូនសិស្សានុសិស្សក្នុងការចូលរួមប្រឡងបាទ1បាទលេខ1តំណាងឲ្យកម្រិតរីករាយធម្មតាលេខ2សប្បាយរីករាយតិចតិចលេខ3សប្បាយរីករាយលេខ4សប្បាយរីករាយព្រោះបានបង្ហាញសមត្ថភាពនិងចូលរួមប្រកួតប្រជែងលេខ5សប្បាយរីករាយខ្លាំងព្រោះបានបង្ហាញសមត្ថភាពនិងចូលរួមប្រកួតប្រជែងបាទអញ្ចឹងលេខ5នោះគឺតំណាងឲ្យលេខទាំងអស់នេះណាបងប្អូនបាទអញ្ចឹងសំណួរទី1តើបងប្អូនមានអារម្មណ៍សប្បាយរីករាយកម្រិតណាក្នុងការចូលរួមប្រឡងបាទអញ្ចឹងបងប្អូនថាសប្បាយរីករាយខ្លាំងព្រោះបានបង្ហាញសមត្ថភាពនិងចូលរួមប្រកួតប្រជែងអញ្ចឹងបងប្អូនយកលេខ5នោះមកបាទប៉ុន្តែបងប្អូនបងថាធម្មតាយកលេខ1ប៉ុន្តែបងប្អូនបងថាសប្បាយរីករាយតិចតិចយកលេខ2ប៉ុន្តែបងប្អូនបងថាសប្បាយរីករាយយកលេខ3បាទបងប្អូនថាសប្បាយរីករាយព្រោះបានបង្ហាញសមត្ថភាពនិងចូលរួមប្រកួតប្រជែងយកលេខ4អញ្ចឹងឧបមាថាបងប្អូនសប្បាយរីករាយខ្លាំងមិនត្រឹមតែរីករាយខ្លាំងព្រោះបានបង្ហាញសមត្ថភាពនិងចូលរួមប្រកួតប្រជែងអញ្ចឹងសម្រាប់យកលេខ5ចុះបាទសំណួរមួយទៀតកម្រិតនៃភាពពេញចិត្តចូលរួមការប្រឡងរបស់បងប្អូនសិស្សានុសិស្សបាទអញ្ចឹងគឺមានពី1ដល់5 1នឹងធម្មតា2ពេញចិត្តតិចតួច3ពេញចិត្ត4ពេញចិត្តនិងត្រឹមចូលរួម5ពេញចិត្តខ្លាំងនិងត្រឹមចូលរួមបាទអញ្ចឹងសំណួរគេសួរថាតើបងៗពេញចិត្តចូលរួមប្រឡងតេស្តរួមទាំង44សាលាសម័យប្រឡងថ្ងៃទី10ខែមិថុនាឆ្នាំ2021កម្រិតណាបាទអញ្ចឹងយើងឃើញលេខ1ធម្មតាអញ្ចឹងបងប្អូនបងប្អូនគិតថាធម្មតាសូមយកលេខ1ប៉ុន្តែបងប្អូនគិតថាពេញចិត្តតិចតួចយកលេខ2ប៉ុន្តែបងប្អូនថាពេញចិត្តយកលេខ3បងប្អូនថាពេញចិត្តនឹងត្រឹមចូលរួមយកលេខ4បងប្អូនថាពេញចិត្តខ្លាំងនេះគេឃើញគេដាក់នេះពេញចិត្តខ្លាំងនឹងត្រឹមចូលរួមយកលេខ5ទៅណាបាទអញ្ចឹងរួចហើយសូមបងប្អូនចុចណិចឬក៏បន្ទាប់ណាបាទចុចតទៀតទៅបាទរួចហើយគេចេញមកទៀតណាបាទផលជះបានពីការអនុវត្តតេស្តឆមេះទី1លើបងប្អូនសិស្សានុសិស្សផ្ទាល់បាទសូមបាទយើងអានសេចក្តីណែនាំគេណាមុនយើងជ្រើសរើសណាសូមបងប្អូនជ្រើសរើសចម្លើយផលជះដែលត្រឹមត្រូវពិតប្រាកដតាមស្ថានភាពពិតរបស់បងប្អូនផលជះផ្នែកសតិអារម្មណ៍សម្រាប់បងប្អូនសិស្សានុសិស្សបានពីការអនុវត្តតេស្តឆមេះទី1សម័យប្រឡងថ្ងៃទី10ខែ6ឆ្នាំ2021បាទលេខ1មិនចាប់អារម្មណ៍លេខ2ធម្មតាលេខ3តិចតួចនិងរៀនតាមធម្មតាលេខ4ចាប់អារម្មណ៍និងបានរៀបចំផែនការរៀនពីចម្ងាយតាមកម្មវិធីសិក្សាសាលាជាប្រចាំលេខ5ចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងនិងបានរៀបចំផែនការរៀនពីចម្ងាយតាមកម្មវិធីសិក្សាសាលាជាប្រចាំនិងបង្កើនស្វ័យភាពអញ្ចឹងគឺមានសំណួរឲ្យយើងរើសណាបាទអញ្ចឹងលេខ1លេខ2លេខ4លេខ5គឺនៅកន្លែងនេះបាទហើយខ្លឹមសារនៃលេខ1គឺនៅខាងលើណាគេបង្ហាញនៅខាងលើអញ្ចឹងជាមួយសំណួរតើបងប្អូនសិស្សានុសិស្សមានចំណាប់អារម្មណ៍នឹងបង្កើនសកម្មភាពរៀនពីចម្ងាយកម្រិតណាអញ្ចឹងលេខ1មានន័យថាមិនចាប់អារម្មណ៍លេខ2ធម្មតាលេខ3ចាប់អារម្មណ៍តិចតួចនិងរៀនតាមធម្មតាលេខ4ចាប់អារម្មណ៍នឹងបានរៀបចំផែនការពីចម្ងាយតាមកម្មវិធីសិក្សាសាលាជាប្រចាំហើយលេខ5ចាប់អារម្មណ៍ខ្លាំងនឹងបានរៀបចំផែនការរៀនពីចម្ងាយតាមកម្មវិធីសិក្សាសាលាជាប្រចាំនិងបង្កើនស្វ័យភាព
bà ông bà là cái lấy nick của ông cho lịch bùn này chẳng tờ nữa bà ông bà là cho lịch bùn chập róm nâng bàn rịp chóng phàn cá rin pi chẳng ngái tám cao vị thí sạc xá xà là chơi phải chẳng ông bà chẳng á nà bà mùi tiết phò chiếc bà phò chiếc cứ kì trong dòng này phần này sẽ cầm phép rin nà xâm rạp ông bà ông sạc xa nội sắc bàn vị ca ảnh vọt tay trong mê tí mũi dòng này bà lo ngay tí đọc khai bà mũi bì bồn ở phê mũi nâng cá bà đau vì nhớ xa ở sắc xoay xâm tốt ở sắc vật hạt môn cá bà lo ngay lòng màu bà chẳng lịch mũi đó lịch pram đài nà bà hãy kì mình khám xa bà chạy chẳng lực rù mần an tí tế của mọi cháu sẽ không thật bà ông dỗ lại nà bà tám bà dạ sẽ cầm phép bà lực rù an khá này tầm ổn tám bà dạ sẽ cầm phép nơi cá rịp chóng cá bà lo rùm tiếng sai sợ bún đài nằm của bật tên là thằng ngày tí đọc khai mị thuần ai chăm bị bì bồn ở phầy mũi bàn chui ai bà ông phạc bà đô sẽ cầm phép rin cầm rạc nà bà lịch mũi mân châu rin đỏ đài mà lịch bí rin tam thô mà đà lịch bấy bóng cán sẽ cầm phép rin lịch bún bóng cán sẽ cầm phép rin nâng prăng prãnh rin sâu tràn trường môn lịch prám mà lịch prang kỳ đạn là gần đây thầm mong bằng cam scam phép tràn trường muốn nâng prang prang như rin sốt tràn trường muốn tiếng chụp group tua nâng xoay sực xa bằng thèm chứ ông mà rằng là gruột còn sợ đại chụp group tua thế nơi xa lại dường chẳng á chẳng dường rin đặt tàm online như rưu có dường rin là tiệc luôn ái prang scam phép rin nâng prang prang như rin sốt tràn trường muốn chẳng như lịch buồn và rưu có dường rin tàm online chẳng á bà tò mà tiết scam phép là tập hóa là thằng ngay bà lòng kháng mục ta bà ôn nâng cầm nọt phán cá dốc này tỉa vầy chúng mà là bà ôn đặt phán cá khuôn ấy trời thì do e bàn chẳng chọc được e mà rồi cháu bà ôn chọc nạch to thì tới bà rồi cháu kì miên dùm nụ to tít bà xôm xu tân miệt đà bệ đá rửa nạp chiều ba rồi bà ôn bì phép bị dễ nâng chầm nạp bà rõm rồi bà quạt nửa bế đáy xà la rín rịp trong tay rùm bài mì và cầm rất cao một phép bài đi đấy bom Việt Nam bị đá sắc khả nạp với miền cá rịp trong ca bà lòng rùm bài mì và lệnh mũi cứ mần sợ bài đi đấy lệnh phí sợ bài đi đấy tích tích lệnh bấy sợ bài đi đấy lệnh bún và lệnh bún là sợ bài đi đấy nhưng cho rùm chùm rùm cấu ở cho rùm rín lệnh rám đi đấy kháng cho rùm chùm rùm cấu ở cho rùm rín nắng cho rùm chùm mùi xà là chẳng ông mà tha cái lái này tiện tơ nó miệt đà bị đá nè và ta miệt đà bị đá rồi bỏ bóng bóng miền là rong sợ bay đi đi cầm rạch ná nơi bê đà miền cá đi chóng và lòng thay bạc này chẳng mình thấy ta bóng bóng và còn chuyện đáng ngay ông bì rong bỏ cốt rồi gặp bóng bóng ảnh xu cột tổ lắm nè chẳng ông mà đà cốt miền là rong thà sợ bay đi đi khẳng chẳng cho lịch bạm nè và sợ bay đi đi khẳng hồi cháy xâm nô to tít cầm rạch này ca trim khôn cho rùm chứ mùi xả lá nâng xâm nạm biệt đa bởi đàn này sắc khả nạp bếp miễn ca rịp trong ca bà lòng rùm bạp nì và dân miễn bị lệch mùi đà lệch pram đá và hãy khám xá cư kì giả xây khẳng lớn nè mà lực rùa đà ăn đi tế và lấy dân cho đó xâm nấu tám biệt đa bởi đá rồi bọc ôn bà ôn trim khốn cho rùm chứ mùi xả lá cầm rạch nà nơi bếp miễn ca rịp trong bà lòng tế bạp nì dân lệch mùi thì đã tham mân cho rùm chẳng bằng miệt đa bảy đa dương ở châu rúm dương kỳ lệnh mùi màu lệnh bí thô mà nà bà thô mà nà mình là quật châu rúm tịch tui hãy chẳng hả nà nó thô mà nà bà lệnh bấy châu rúm bà mình là quật bàn châu rúm bà lệnh bún bà châu rúm nâng trim khôn rù chìa sách tiền thôn thiết nâng thạ vi kà mình là thạ quật chùm rùn dương hãy quật ao lươi dương bà châu kà tù sạp làm bầy trim bà lòng hãy đánh ở dương rin sâu đi nà bà châu rùm khăn nâng trinh khôn rùi chạy sách tiền thôn thiên nâng thạ vị cả chắc ông mà ràm ra dù bộ dương bình lưu dạy dương bà lòng online chẳng hay dương thư chùm mùi xà la kê dương rùm ghê chẳng cột sạp bay đi đi khăn à chẳng cột tinh tù sạp tinh ấy ở dương chẳng chẳng mình đây thật cột châu rùm khăn à chẳng chọc lịch bàm à chẳng dương ơ hay ná bà năng ơ hay bà lòng ai chọc lưu biện sạm mịt này bàn và đời xa lý nhí cư kê mân tầm rơi ở lực rùi bóng bình tế chẳng lực rùi ọt chọc sạm mịt tên á rì ai bà bóng rong chăm mà sẽ bỏ đối dương và lon chẳng vì là việc đặt việc đào tới óc việc lột bịa thà cái lại và chọn muối nè mình nên là việc tranh phật vì nắng tư việc chọn nè và xong ocon và ocon xong rạp cho rum tosana video nè và sẽ không tập ocon ocon đừng dối cho muối đừng video này và ocon